bandyterka, czysta bandyterka. Na tym nagraniu widzicie marszałka województwa lubuskiego. Spójrzcie, jak on się zachowuje na drodze. Przecież to jest kryminał. Oczywiście pan marszałek reprezentuje uśmiechniętą Polskę. Zresztą warto zobaczyć jego profil na Twitterze. Marcin Jabłoński. Uśmiechnięta Polska. Rafał Trzaskowski, Donald Tusk. Facet nie tylko powinien zostać zdymisjonowany, ale powinien trafić za kraty, bo to jest czysty bandytyzm. Popatrzcie, za kierownicą marszałek województwa lubuskiego z Platformy Obywatelskiej. A potem nie przyjął mandatu i policji zrobił awanturę, że źle przeprowadzają interwencje. No właśnie, jak ci policjanci śmieli? Tak wzorowego kierowcę. To właściwie to ten polityk PO powinien przepytać tych policjantów, a na kogo głosowaliście? A, jak na Nawrockiego, to będzie postępowanie prokuratorskie. I na pewno to były sfałszowane głosy.